Үрекенин күнү сахабыт сирен лохтоктору саха национальный көдөрөр хетнер компания көрөтчүлөрү өсө бир үтүгөн кыгын күн тоскай бутна бука баргытыр истине гадда болохтун. Суу деген эки көк экранытыгар үчүгөйүн бу серге бери. Студия атачы Наталья Полисова. Отто мелди болдорун курдук беги ага сефирге үлелибит студия үтүрүпүнү номер 42 отто тагыс тогон сетте. Онун тахан бары эрен келеңит бири битер кытты хатын сөп интерхергер вопросторгытын бири кытын сөп бегени кытта бирге болуң. Дере күндік рәтшербет субутегенге бері бетін сағалы бұд. Бұ сұтыртағы Жакутская Коракка Республика тағы музейіні биеналі болан асты. Емельян Ярославской атынан сақа музейгар бұт әрәйін болан. Жа оның сеттерін бүгін бейі студия бұтығар Емельян Ярославской атынан сақа музейін өләеттерін ұңырды бұд. Василий Васильевич Попов, онна Николай Степанович Федоров бүгін бейі студия бұд ұлжаттыра болалар. Дүйке әйіні. Дүйке әйіні. Отын түгеннен тұғынан әйіні келін ер саңа жылынан әғанды дейбен. Онытын саңа жылыған ұстырайынны барымын дейқа. Бақыталы, әйі қамен. Бағы ба. Жаттым бұ республикатағы биеналі ден ұраты аттақ тәрәйін болан асты әйгетер еддігетті. Отын бастан жек өрәтшілер бүтігер бұ биеналі ден тұл өйді бүлін бағары қайын жетті. Оғы исқауынақ әбіте бәйті қадыр ұраты бағайтық әйелер тұл ұраты тұл. Онына музейдерге бағар хейқа бастықы маңық тәрәйін күрді болуын сөпті. Отын музейінде биеналі ден еті ұмықтылы. Отын қолы орын выставка көректі хейлері ден болар. Оттан бұл бігеғі ұтылды бұл биеннале ақсынне 70 күні бар бол бұта. Оны болағына бұл білутағы Ярославатау атынан музей үш жылы болы. Оннан сәдіптен іті музей терігді. Оны болағына бұл Емельян Ярославский атынан Саха музейгар тұрыр оққа дейін етекілдер біті. Оны болағаны бұл бейгі администрация бұт өйен бұл Саха музейгер бұл выставканы тереге аққа дейін үшеп өлес біті. Оны сон самы білден тұрыр еті выставканы терегерге дейін үйлен сағалан үппіт көгілі әбіт кейіннен бұл бүлі музейін директоры Афанасьева Татьяна Николаевна болар. Онна бұл тірәйінге республика музейдері ұттан опсая 16 музей күттіңі ұлы. Манна бұл үксін үлінің әр олырыр музейдер күтіңділар. Оттан самай рақтан келбіт музейі бігі тұғылан әті әкпітін әді әті тұғақтан Нюрбаттан келен күтіңі ұткенатынан музей келен күтінна, онна өйме көнттен, самы Ирақытар музейттен бұл томтор музейі келен күттіні ұлылар. Бұл күректігіге музейдер бейлерін көрігілерінен, бейлерін малдарын салдарын үйде келен, кіндер де бұл нәхлейінеға онна музейдер үккірділері күректігіге бейлерін көрігілерінен де көрдірділер. Оны тұн мәне білі, тұғылан білі тиханада, амай бастың ден бірі жүрі білі тәбітінен үшігей малдары ағалылар көрдірділер ден білі тәбіттері. Оны болдағына де Амма музейі, Аттабыттары, Нам музейі, онына Берджигастяқ музейіттен үшігей малдар кәлін бұстапқаға тұрдылар. Онтан жүрі бес кейттен састаптақ тірілден үлілі әуіті. Онна кенде жүрі бірісілетінден Ярославский атынан музей научны үліға директоры Ерешеттінгі Вайтелия Николаевна салайын ұппыта. Онна членлерінен республиканский музейттен, Комус музейттен, онна бүлі музейттен, онна бұл бейгі музей бұтыттан специалисттер, именно бұл выставканы көрерістер тұруыры үйріяқ жаннар күттанлар жүлі әділер. Өтшоныттан бұл республика арасы ұлыстарыттан де
бейлерин экспонаттарын музейгитер турдуктар ди. Турдулар. Билген дагыны кашта турар. Анан көрөчүлөр келен көрөктөрүн сеп бу уй 11 гердилы үлөлүрди выставка. 90-ньюга. 90-ньюу 11 гердилы. Бу тох көрүтүмүгүнөн бастыкы мештени ылбыта бу Попов Василий Васильевич. Он на эти были музеи турор бут беган тыгынча солковойнан беремелемиде. Иккис мештени амма краеведтер музеи ылла отут тыгынча беремен ылла. Онтон үйс мештени бүккүйдүн бурастыгынын. Иккис мештени нам краеведческий музеи ылла. Yani oturttuğunca biremelen ne, otan üç mestini ammatağı kreye öten müzey ılla. Onunla hürbeti hırçanından biremelen ne. Uçanı da bu biennale ıtıllar kene sürün sığla soruğu tuğuktan edey. Halıbca tere hinçerçetinden bu müzeydir beylerin eksponatların tururuk tahtar. Kenerge bu sök açıdan kolorun kayılahtırga bireme körülleri. Onunla ki как раз teriyatçı. Бүлүү музейи кинетериячыда корат болар. Ол корат болар кине ха бу биеннале тери онна баставыттарга биремелерден хүстөгүнчө турур бүтөтө. Вот онан я эти туах этник кинлер келен эритери дилер. Онан бу бүлүү музейге бу биги музей үлөхөттөрө улахан макталбытын тендек бүтүн нада тоядакка Bu müzeyi lehetteler ulaşan çerkeksiyini ıttaktır edi. Vat tuğ var bu Respublika Müzeyi Yugoslara kamsa vıttırının hibesten bir tiyatrın nala. Cetun Vasilyevici şu çana bastık emisini bu bıstaf katımı gören ilan kayıla katılah bulanlar evkitçe. Hep olan otun bu arkeoloji onun etnografi kayıs katına. Budan hayır deyitti. Cetun etim anlık. Бияха айтенине экланы кыттын ген жайбыта. Аны утурса да бар бата ко мөкөһө да бар бата кот бастыгынан кас бидди жылга хылга сылга сылга то вятен батты бистапканы гыттыкта хаджан жайылдар онда мен бир бистапканан каалан ихевет мен өрөк атта Биеннале кытты бүтү. Аны же тугуна кытты бүтчү. Толку бетер баштан түстөк бүтчү. Интернет үйөтө болгон баштан биеннале жени көрдү бүт. Кини холтатын, кини хакалы толку да бүтүн бу аймнилах үлөнөн нү аймнилах үлөнүнө күрөктө ийет. Чотор беги бу экспонат бүтүн көдөрө буллакны кадар сохучтук И музей үлөтө боларын бүгүн экспозиция өчүдүк көдөрө иликпиттен билин дагына кайгын. Тонну бевин кемсине. Комсана бар. Андан туун болгону тоохулахан бая бит, онна биреме да ыгын багая, нигина чорону талды. Чорону канык чорону жем токуйган үч садакта талды. Тоже тахан бу токуйдан көдөккө Бүсе тақтағы шоран бұлыргы. Бастықынан бейі бұлу бұд 16 сүйетті аға, шоран 16 сүйетті аға бар бейіға, ол күнін бар көдіріге тұрары біле туақ алжамыта бәп болды. Енені көдіріге тұрар кыға қоқ, ол әтті сүйетті аға хен үшіге тұрықтақ бар, үс тақтақ. Аны бұлла бұл историяны қанық бары экспозиционер то бу
малын турары була историетинин билиякта, аналын билиякта, историетин билиякта. Аны бу токуда така үстө тактар чөрөн бир тактар булыгы булансак. Тоже таканы булыр булыгаттан таас үеттен бүхөйтү, үтө сымыт күндү бүхөлөк той хиттерин үс атактылар эбит. Үс ээ бүлгөтү турары. Он эти колонната культура тере Анатолий Геннадьевич Гоголев. Той дактар булан тур. Туунан жалдар. Он ор бир тоска сулам бит. Тоска сулам үс атак. Той атак кости бит. Он хакта атак бу үс атак. Булыгыны яр. Аны булан бу Википедияны көрдү бит. Чоран бүгүтүн таатын қанда олар енелерін көрі әчу өттендер. Құмын яғын Википедия рейбіпі маңық жағырылда тұр. Чаран, это сосуд для хранения питьевая кумысы. Көрі әрінірі? Для хранения дейінде. Это вот той сыға. Чарантың бе кумысы ебет, онына селгі толқан тұттырлы. Қанда аны қарылыға дағы кумысы дейді. Аны бұл көрі әчігі, Тұры бұды үсі тақтағы шыран, оң әттес үйені тұрады бұд, оң ақсыз үйені, оңына оң тұқсыз. Тәнна көрдіңір бұғыта тағата қаддақ оларен ерірінден. Хатыр, кей әмеске түмәге кейдің дағыны, түмәге көрдің дағыны тұтатыны әлбәк білені көрін ұлан бар бақын. Бұчақ-бұчақ кірі-кірілі Аны білен тұры бұл чытағы әті чараның ғыр бұдшына түйәнді көрбәт тұқтыры бұл үйбе бүйес үйяға чараның бұд бейіне жон көрүйте тұры ұқтырын еліп. Оны бүйек бұл айым нелақ үйлі боларын білей тәмет еді багет нөңе көрдет дейді. Оны білен тұры ғоту тұттуыны туғанды бұд, ғот түгітін үшеттен оны туғ Сөп. Вот. Сөп жетін, бүйек әпсетей бетін салғығық бұд. Күнді көрәтшер біт Субутиуэнге қылғас реклама тоқ-тоқ бұд. Бүйеге бүгін ұлдеттар бұд. Емелиян Ирславская атынан Саха музейін өліхеттіре келен олар-олар. Бұпросардақ бұлақатына әрен келесіл жарын түрдің екке 30-97 нөмерге. Күнді көрәтшер бұд әсетігіл үтеу кейхенен, үшігейін бұ серге бері бет салғанар. Отын санатықпын бағарабын бігі бүгін студия бұттығар Емелиян Ирославская атынан Саха музейін үліхеттері кейін олар-олар. Жаттың бұ ғатыру тағыта республика бұттығар бәрт ұраты тәрәйін болан асты деққана да ол күрдің музейіні бенналі ден болан асты. Ол Музей үліхеттірі кәлінлер бәйлерін экспонаттарын тұрдылар, бұстапқа бұхытынан тұрды. Оның тұн, құларча бұл музейіне бұстапқаларын тірегі Герджон, 90-15 күнігірдері бұл биеналі салғанар дедігітті. Оның бұл күхінгі санилағынларға дағыны бөлі саңа жылағы 9 күнінің әқ өребілер бұл ұқтыра, ол оныны кәлін құлабырын Білген бүйе қолырша бұ анығы үйеға олыра бұд, интернет күйіскі сайынна, телевидіне, дебі күрдікте қолырын. Оның құттың бұ музейге ғыджар жон ақсаны ұпсайынан әйкетен көрді құттыны түхі жон ғыджары, түхін тірегіргері, білгенге бұ ұрыққы экспонаттары көрдірер музейдер сыныстыра түхі білген үлдігі дейіққағы. Тоғыз музейді ақпыт, бұл Министерство культуры үйінің үлілет музейдер. Етінтен тоғыға государственнай, онына бейіна муниципалінай ден. Отын, етін қаст бұл музейдерге күректі түхігідері дейлі болаққа, қолырын 16 ғылағы сылтымығынан бұл үреспілі көрдінен бейі музейдер бұл 501 түхігіттен тақса кейіні ғыртынадылар. Онтан 15 жылға бейгі ола 400-49 түйін жаттан тақса кейіні ғыртынар бұл. Оның құлырын сұйып баралары тәңнен көрдіққа, көрі өтші бүт туға
Aksana bihiyaka bu müzeyler hılcı ulara nerede. Ondan kolaburun bu uen hette hıl toğı seyitimi günen bilgin bir diyetemiye 500 çöke tıhınca kişi hırıttı diyen bir hikaye belirteyi bit. Ondan ottan uen hette hıl tümü günen taharır bollaka emeydi bildirinü 16 hılla tuhtan kördürütten tüspepi pulu diyen erelle olur avut. Otan bilgin bollana teniti et bütün kurduk bilgin müzeylerga iti virtualne müzeyler denler terilleler. Oti ritüör osunnom iti nasionalne hudurestiyonne müzey bir yaka şöyde ülli olurar. Onunla turanattan iti müzeyviyetler ga iki ürüt ülelir. Horoktar eteller bu bilengi hürbe virüsü yaga bilen turar bu multimedine müzeyler küsk ülelikte ahtedden eteller. Rukku kolaborun eti kreviçeskei, istriçeskei, etnografiçeskei müzeyler gamalı, erk gamalı halı kördürün uzuye kallı dir müzeyi vettiremeye vallar. Onun ottan onu utarar, eti uçuyona eder, müzeyi vettireteller. Ol tuğunan bir stüelini müzeyin nöngüye. Bu bılırgı malsal sırtan sımarın kini bu ура түкүш түтүн музейге хайдан көрөрдөр хочто тоок тенителер жанын билден турар этинне мекки билегиндер бара турар арасына бара табар ногуна маран ити хевилигин колорун биги бу корап бүтүгөр ити саңа мультимедийный арсияга дагыны суок курдук улаган хүддах музей ити алынна Onlardan gördük ki, eğer cansız ciddetinle tuvaktına elbak, iti müzeyge, eğer cansız ciddete tuvaktına elbak. Otan için hindi mekkür, baratörü bulduğun sabahlıyım. Tosya, multimedine uçağını müzey tuğunan süyeri dek kıyıp. Bilinge, anıgı үйерде билнем эле оголдору тардаган дем болорду, эдер үт чаты тардаган дем болорду. Информациятынан кини күстө. Аха, ото билден турар эти билин саңа технологиядан эти арас сиди ин киоскалар эт күш көлөлөр, онно болганы колорун кнопканы баттатыңдаганы, колорун өбүлү сири көндүрүлөр экспозиция тагыркалыгы баттатканы сири тыга барыта тинде тыган отан ту эбли эмоция эмоционор дук күрдем бере. Отан колорун аялга түйөт тиен деп боллакка, онда чи чагырыта уһүлү берере, тыл үрере барыта тыган отан билден турар тинне ти эвен бере. Кихи колорун бу муйега жан арас бу маллары көрөн эссе Karakana nere bol bakka? Kugakana nere? Et kugakana nere? Et işte evi etugular bolla. Emotsiyonlar tapsa. Evi materiali işte hani. Söp söp. To olhin tablinge, anagi üyeti temelen olhin onu kildireler bulla. Tablinge, koloru üyene nere külüyene olara bulla. Gajcı deyene olara bulla. Koloru eti kini yağdağını eti bülbeteka koloru eti baratabiliyin. Tuğunan internetinden koloruna kinigeni, elektronuna kinigeninden kiri diler diyen boğalar. Nolgunan baran hem mireti koloruun kayıtlı hettere in bileğin eteller dükküske. Hem mir tehde onu küske kin bileğin kayıt kumahurlu kayıt eşitleri hem mir bar buluğa diyen. Ondan bir hem bu müzeyli hettere ol tehde anı virtualne müzeyi elbette kir bitinihin. Urukku mallar, mısallar, bütün bir köldürüyü, himir, kağlıya diyen eteye kanar. Donnuk. Ota şeke cık kahıt sorunalı ıstarı teyitçilere. Kahıt bile sıttın sımardın ağına astık bulaydı. Onu bile atılas püt can üges pıhıtına bin bir atıla hat oralır. Onnuk. Tehü dağını bile informasiya elbeğine hin hem bir bile rukku etelgerli nüçülü tağı privıçkaları var bulaydı. Kahıt ülehettere, kahıt ülehettere oldu. Тем бедерин кендерин туталлары чакчы бу музей түмөл үлөтү бит түмөл жентылы мен курук мелче туттаган мантан тактоо же такан терминология тыл жетери кетинчи огон үсүлла хатаксы бүтгер гуманитарный чечер институт тагар бүтгер
Узеден, Дюмельден, Сахалгита. Вот эти бу музеи дорога, бу эти специалисты улилилере, ян тюхель бе, я хвалю рунче опытта, олохкото на навыт, музей улетир олохкото на навыт чем была, хотя ну хотом блиге отчат эти специалисты ян тюхе то баллары. Хвалю мне это отдел бер кивит на Лизавета Алексеевна Никонова тем бере, и таки не уксюну улилет, кине Сауру Корея ссылку дук он на музейные дела га верно ходит он на бли интернет увидит волан тюгенек сангана хаванылар и не на худя кине он это не это бастату ты где-то кидик было биеннале гарди ага бастату гарди вот это был специалист ротар был сакаутин музей дере Улеттере алтыюстан тақса улет улетер музейдерге. Онтан моллана қолыбырын 300-тен тақса кеге болланы де сүрін улеттерден. Олатына үшіне улеттерден аттаналар. Вот олырттан отыт бүрігіна иті әдер специалисттер, әдер улеттер. Манна болланы иті қомуи ойын бұл беге сақабыт сірігер музейві денені берер өрек қиыта суақ. Ханнара соғыру баран өрінді. Олиын боллағына, ұрыт боллағына туаққа өрін іспеттері истерическай факультетке курс күрдік өрітәлер еті музей ведене дейіне. Вот онтыларын бол кәлін үті тоқтатайңа іспеттері. Онын боллағына білеген еті әдер үтчәт бейғатет отыртыры өрін дейтім. Отын основном еті білеген бұл музей бұтығар ұрыт тери музей тери бит энтузиастар бесе билингмедл үйлі хиджаллар. Конечно, ти сахары барда, но огнамаран билиген ити бихяка ресурсынай үйретер тедиен терилден турар, ити гу артика диен терилтаға. Онны оллағына ити туақ эби үйрақтайхан бұхытынан, онны ити ол музей беттен үйрағы Это Арктический институт, ихнен онна эби багалыктарын онна веренектерин сөп. Онутун бу культура эгетлөхтөрүгө хамнастыра даганы үрдүрден бар эте, онун холорунча ме этерге мотивациялыктарын эмес сөп була деп. А вот музей көллени багалыкта. Вот билини ти музей үлөхтөрүгө онун культурасынан культура үлөхтөрүгө ден. Бияка үрүлөх сонун эти билин келен турар. Уже культурные этен камна урдуаден бихикете хвит, уже чона итинек у камна сурдатане эдеричат келите бихиги бу музей эйкетерулия хенге эльбиаден бихиги толкудуут. Оно полото эдер специалистер бле. А вот. Ну кадр хембир бле сагандылыктах полади. Оно урукку бле эти аттиеге. Кахнер экспонаттарын бле. Сағылағы үтчен білінгенге дейін қолырын үлілі хиджалар дейді? Үлілі білінгенден үлілі хиджалар балылары. Дәттін хейніктері кілгістік баға хана күрді күрәтшерге тияқатын сөйіпті, бері біт түміктінері жүгі ханырер, рекламаға барар бұдығар жүгі ханырер дейлер, оның көп кілгістік өтті күнді күрәтшер бітер бұ түгі
экспонаттары көрін өретін ден үңірекпін бағарау. Музей ғағыджын, әлі тұқ бұлайды. Историяны күтті білсін, еқатын сөп бұлайды. Севдетін Николай Степановичын Василий Сөбей бүйін бүйі студия өтір келін. Кепсе әуі кетігер, олыс интересіне кепсе әйінгі деген мақтаны бұт теққы. Оны үлі ғатер қамнысықтар білден тұрын сетейлері. Саңа жылқайын еңінен сөвестен еқа чөйін ұстыраненді, оны бұсылғытын тәңет өміктәңет, үшей сылы күрсір күтігер бағарабыд. Кімді күрекшер біт қалғас реклама тоқтын ағық бұд, ол кіні күрсі өк бұд, бейіні күтті білге бұларын күрсі өк бұды. Күндік рәтшер бітесеті көліттіу кейінен, бейге бері біт салғанар, бейгені күтті бірге болы оларыр күрәтшер бітері еқі барқа мақтал болуқтың. Оныттың санатабын бейге ағас эфирге өлелей біт студия біт төліпені түрдің екке, отут ағыз тоғылған сәтті, оның қаған бағыры әрген керен еткеп сетеге күтті еққатын сөп. Жытын бүгін ақсыне 19 күне олы бітер күхіңі Николын ден. Самай тұң жыл бұт қылғыз кемеден болыр. Оныттың жы ақсыне сүрбе сеттіс күндергер күміт де құтыяқ қамғытының ұған барықтақ дейінде. Оның тұс еттерін бүгін мен студия бар коллега бұтын Тарас Лукей ғыңырды бұт ұскол ұрғыт білге әдеде. Түйеке әдеде. Түйеке. Жатын бүгін ақсыны 19 күнігер күхіңгіне қолын дейін болар. Оның бүгін тұл алажы сынылықтақ дейін. Бүгін білге күнімден болғаны б Тоғыды дейдіған бейі сақаларға сайынғы Николуына күхіңі Николуын дем бар. Күхін болады күстық, бейі күстық бұт ұрайы болар. Оны та сылбыт түміктенер кәмеден болар. Оны та сайынғы ұруына алтайының бейігі бәсейін сүйбі бір күні өрі мейі сайынғы Николуыны көрсі бүт. Үмейін сүйбі бір күні өр сайынғы Николуыны көрсі бүт. Ол күді қолабыратындық үсті үй болып олан тұн сазғы тәңнәйден бар, оны тек күнгіттен нәйтінен мен тұқты бұд, оны бұ күнгі тәңнәйден бар, күн тәңнәйден. Оның ұратылақ, оны тұбу, оны тұқсыз шығылағы бейі самай ұғын түйін болықтақ, оны самай қылғыз күн болықтақ. Білең күмі толық қылған тұрыр, ол күді олығы 5 жас ағыс минуті болында. Оның 5 жас ағыс минуті самай қылғыз, онтан жаны білеген 2 құны ұстата 5 жас 9 минуті болар, онтан тұрар. Онтан тұрам маран, сүйбе 5 жылаттанда ұағыдынан барыр. Оның сүйбе 5 жылаттан, бұл 19-тан саңа елгадылы ағыс минуті құқтақ. Онтан сүйбе 5 жылаттан бидей минуті құр, күн ай бидей минуті құр. Онтан бұлы білдер, ол енді күтуя қамыта дені аттылылар. Оның да жәттен саң елкенттен білді бітінен, 97-тілі білді бітінен барғаға. Оның да біз... Кем сасқы бұтыр, хен чүгіған ер құтынан болады? Кем сасқы бұтыр, чүгіған ер бұтыр, оның бұл бітіхекті ақ финишке кәді біттен болар. Білігін бұл әде көмеді ұғыруға сұрды келерге. Тон бігі құты ұл ұста бітір едіақты бары күңі полярнай күңірге олар, күні де көрбеттер, бірта идағына жақтырлар. Онында не білейін кіндің дегі сілдік баданы бұй тұқылын тұтатты сағалан күн тақсан бар еғылла дейін. Онында бейбдеге дағына күмі күлгіз дейін күнді. Оттан бүгінгі жа бұл күңі Николуңға күні жылымей білгелелер де саз қайдақ боларын, ұқпы түніте де қайдақ қар бар дағыны отшы өтіңі өқтәқтен, ол күні мұнан қоғын еғай әнде бұл кейін ұлыстар бұтығыр, оның та жоқызғы көріп бұтығыр қар бұд олақ бұл суық кереті, үгіз сіздірген ұқ. Оның болдағынан тұн отшығыны болдағынан ұппы тарид дағыны. Мен тұғы ұлыстен сығынлық құтын сөп, оның болдағынан бұл үй бастықы күн үгер бәғаға үй түрі бұты, саңай бұты, мен бұл саңай жыл саңай еден, ол үй бұтығыр болдағына бастығы күндерігер қайдақ күндер болынлар дағыны 15 құны ұстатынық болықтақ дейді. Оны тұмны бісінігер құлауыры 15 құнықтың еқтақ, әветер бұлыт кілбісерігер 15 құнық ұл еқтақ. Тоғы дейдіңі бе білген республика бұтына хакен, ол бұғытынан бұйылғы ғылғы болын әте өпсе кетен көрі өнінен. Қоты ұл ұстар бұт, оны тарқа білуенген ұл ұстар, оны өлі өкмеген деген ағалайдылар. Күнгілер алас. Құтылар болғаны білген де қалымайын әр, абай, Аллай яқын әреме мұз пұсетет оман құтыры дейілдер. Қағадыда қалың кендерге. Әмен бұлырын қалың болан кейін көлдері томақ құлары қойпай болып тағыттыра. Оны тасылғы үйді құтталла, әте құлы ұра
күлтом окуна карыклын болот. Онун котуу диге карбыт наха кылын, онтон бу кинулуста диге болгон наханны болгон сухтен деп атады. Отон быйыл Упсайынын тесалыктан курдук көхүмүт ухан бир бүтө. Ухабыта дийет. Кенекелерге Упсайынын көхүмүт. Кенекелерге бар, тонук болду, ну болланы билегенти. Мен БМ эти күн эститтен агабын, күн эститтен кулабыра билеген самый сө муңтул чипчала бу эйил 16 жылга керектер. Onu vallana künestitolog ayatra ayani her bilirin 14 tugullate 14 estidien te ortotun ulkan estidirelanlar ondan tam bu yıl bari tüyeter estidien ondan kün aktivna hüdevi sıllar gere kulavra iki tıkınca 11 iki tıkınca 13 sigin sıllarga süs altı 10 süs te donlu estivolar ete onun vallana olan tam bala eti bihik hımmıt sılahatımını temyen tutulukta diyanı vıdın onu vallana bihik sayımmıt kuyaha Сөрүнөм мен тотулукта. Мен баланы бийил эмне саймыт наганны класс болбоготтон ортотно ол сөрүн болууга. Оны кымыт наганны тымны яны эмес кытымны яны алтон чыгарасыз, бен чыгарасыз болду. Жоттон бу кийин лустарга болор. Кыты болгон токкото кийин лустар болгон. Бир ха көрө чербит кытыгалар дилерсе, бунун истек кайтары этүү кехени. Этүү кехени болотон. Этүү кехени. Мен ха мүтөлөрүм бо. Мен бола тусунга вактураш берек мынам. Бу каллан хылы ярын тын ярын кине кантын билери эдде хуруна нехду дили интернетнен кирен маннис эдде ядан кел билгени диги. Сөп аха. Мактап баба. Бүтүн эле үйдө устук тети кынады. Онун болгон тимен арас көрүнгөн бартын тоонабын интернеттен көрдөкүнаны нахал бак сайт бар. Ол кум кынан баран барата аңаңы яйжаллар. Онтон болгону ортонан лакна эмне табылды ба курду анан тименти билегине питин бодо клубро күнеститин кытта метен нибин клубро күнестите күйүл би сылгыр кайда болар эбити мектебир сылгыр кайда болар эбити оны урукка хыллар кенине эмне сууаткалары баалар барта ол аны метеңнен көрөбүз аны сор сор кемгер бу сыл сылгы хепти бер кемнерек деген келеди очо аны тутустагына аны тутустагына ин сеп курдук баран ер аны аны күнай күндетет кетен көрөн клубро буй битигер уруп манды кебит манды манды кебит аны ортотна хем басыр кудуктар ол ен клубро мен ол анын сиддете мен онатын күнне ат октранын эмне клубро те үй бүтүн таксидге кайда болар эп дийден үй бүт тери түспүт ту хаябыт ту ден аны туран сулустар бүтүн көрүп кудун некускенге миха билген услуб ехо окслуб ке ай көрөр клубро локтыга рак бандакын сулустар көстүлөр Ona tiyalar ödeyenler sulustarına mesin de tiyatrın sebetinlik barıdan tohun nakına hin ortodan takır kuduk. Oli hin minjetin en tiyaraktan amın elbahtı gırıtabın, elbahtı olanı tenginen kürüm. Oli hin tiyaktuğun bilgeler olan tahta. Otaca bu sana jel bıt boğaratın etergen ulaşı bahata diye anu haca kaydak gün jel bu Respublika bıtır turoy, sılas polar du, tam bir bolar du. Sana jel bıtın ügüs kurduk, ügüs sıllarga hangi yılga doğru bulut gelir ete. Onda nesiz bulut gelir tehtiyem var. O günden beri bu bilgi hılakamiyeti siklonlar bu nar kotu digi nehidiyorlar bu kin uluslar galak taribatlar. Bir hat yut siklonu anıyor. Kula bura ete kalama enger uanna ete Allah yaka abay enger tohunan muama enger tohunan siklon kalır ete magadanta kalır. Ondan bollağına bu toh bülüet tübütür bola krasnayarız kettin kalır. Ondan alır arka uluslar bitigar bollağına ete тугунан Монголиянан ийнен кытайтан келер циклон оксор онтон архалы котугу улустар бытыгар артикл улустаргар тексиге ана бир гөнөлөн үһәнге тоо эмес циклон оңюр онун бала ортол орто бар улустар бу бары ыгылдан калалар алар бу бала ыян калалар биендери боллана ортодогу каламы саамытымдыга түбәчлер мен бу ытык көкөне кылдар голо соворучтум нер болду тоора онна бу хандыгы мен хатым нер онун буйынан там бучурапчы Otun ilingiz hıtır uluslar bardım yer bulundu. Onun bulduğunu bilgin ton tuğuk bu hıtınan arayı dağını tuğuk sımnıya bu. Sülbe bir sülbe hettenginde ton tımnılar kariyahtıra kiyin uluslarga. Ol kadın buran sülbeki tuğuk kariyaga siz bulut. Ol kadın sağan yıl sağana onun da tuğuk adını Emir Rospa o tımnıyaçı. Altıstan, settistan tımnıyaçı rukadahlarga. Onu hadlı hılastır kadar bir yaktır. Yüküs uluslar gibi biliyor. Yeni dağından tonti bilgin tuğuk kotu uluslar bitir, artık uluslar bitir. Yeni dağ hılastır.
Тухайлюхмедики хотулу архалы архалу стербтер ластурар. Он анча бы кинул стерга основном лас и тидник тулгастекане нагадиан. А чё на химир кратик там нету химбар? Нет, там нету химбар симисайл сана слыяхта. Слыяхта. А то хлору те или негар устарга бехинче им болар тади? Не болар я. Ага, он тон жакускайга болла на хлору хин чугас турак дугаре бит бли бехе нанук там никел. Болатчи, тоқтын тұлтарды олар ден. Кенекі үші оңчы ғыл болды ден. Олықсыз кейсі ұспата болуын. Тон бұқа негіз әтті ғылдан айына көйдіқі, жүкізгі көрат тұға күхінгі температура толық. Бейттіңнік тұрыр. Оның бұл орты температурадан 4-6 ден ағылдар. Оның сұллағаны барыты ламарыңын мұны ортыдан. Оқсауын, оның остақ нұрыуының температура тақсар. Оның бұлланы бұқа неке әтті ғыл сұбұрытшынық болды. Бұл әтті сұлбыт олырауды. Оның бұлланы, оның бұлланы мен бәйімме теория лақпын, ол теория бұлланы мені маңықтен. Бұл бігі саңа тез 2 ден тұтылды бұты. Самай бұл чөшір мұрамы түрге, үддік серге. Оның үйі бейдеме үйден көді құтыны бұл ота арқаттан бейхан артығылырар. Ол арқаттан тұғылырдағына үйде түйе толуқан тұрбалар бұр олара тақсан баран, сойан баран ара. Ровна бұл тұғы қакілін түйен. Үйде строительный рынығын тұғы тегінен барыттан кілін бүрген бер. Оның әртігіліктен болғаны білет, бір тәспет, рүкі тәспет, оның грескені бар, олар келелілер. Оны тағынан табуымасын ауыд нағал бәті. Олар барыта үйәд дүйе тақсаны бұл жүкізгі қораппытын барытын сабаннар. Газауи купал дем оны тұрау. Индігінің болғаны бігі қары түйір бәп болды. Тоғы дейіқіні маңына кені олы үтейе тұрар бұлыттар бұтын. Индігінің кірі қарында бұлыттар болғаны әтнікінанлар құлабыра қарыын түйір бәт, оны тұмның үгілдер бәп болдыр. Оның бігі жүкізгі қораққа бігін қырадығы кетемен, бігін қырадыз кәдей ола. Оны мағыз тұшын әтемен. Өтчоғына тұғық бұла дей, әте білі газовай купол дейтігі. Купол, ағы. Ол білі қаян тұмныңы келдер бет, ол ғанан барын қорат тағар тағыстақ. Тұғыла бұра, Покровский бұл ғырағы қоғырге тұрады. Покровский бейінті тақсар, нам бейінті тақсар, то жоқызғы қорат тұғыра теодан таныры тақсар. Бұл бейдер үйремеді. Бардығыр күннегі бардығы үйеріне хейтелді. Атонның көте, күн жыл тұрғын хейттіққа білі, елі неңер ұлыстарға бейін градус үйреметтер дейлер, атон қораттар болғаны актированы күн ұлғандық болбаты. Болбаты. Оның болғаны жүкізгі қорық кені бейті тұғынан микроклиматтақ, бұның бейті тұғынан неме погодалы. Себебде Тарас Лукеш бүгін бейін студия өткәлінің жаттағықтығыр мақтына бұд. Күндік рәтшір біт бейге бейрі біт түмікті үрттігім әғар тиген кәлі. Күндік рәтшір бейінің қытта бейрге бұл бұқытығыр мақтына бұд. Қыз үлі күнін ақсын кейі 6:15 аға жүгейін бұл серге бейріне көрірт боларын көтітіммен. Оттың өскөттің әге көтіппі Қадере.